Nyob li tam sim no uas nej pom qhov no no yog nrhiav yog kuv lub tsev. Lub sij hawm no kuv mus ua zog ces kuv nyuam qhuav los txog tsev no ces kuv los saib tsev ces nyob rau ntawm kuv lub qaum tsev saum qaum kev no nws txum ib kab tog loj kawg nkaus li uas tam sim no nej pom nyob rau qhov tam sim no uas kuv thaij rau nej pom no ne. Ces vaj tse ces fab ntxhov nyo xwb, yeej tsis tau tu li na. Ces qhuav los txog xwb ces sab sab nkaus kev tsis tau tu li, ces nce saum puab tsev yuav tu thiab na. Ho nyob rau nej pom ntawm uas lub tsheb tab tom mus no ces cov av tu puag saud los na. Saud ces lawv muab cov liaj ces tab tom, dej tab tom los thiab ces nws thiaj li txum zoo li uas nej pom no. Ces tus dej uas cov dej ntws no ces nws ntws cov kua av los tab tom los nyob txum rau txoj kev na. Ces nyob hauv txoj kev no ces nram qab no ces nws yeej ti nkaus puag nram tsag no ntag na. Nyob li ib puag ncig vaj tse no los nws kuj fab kawg nkaus li thiab no yom, tiam sis mas kav liam nws tso, xyeej sij hawm no ces mam li tu. Nyob li tag kis yog twb yuav rov qab mus lawm thiab ces ntshe twb tsis khoom tu li thiab. Kav liam puas chawj tso, lwm hnub los no ces mam li ua ib zaug tu xwb kav liam lauj. Ces tam sim no kuv muab thaij mus tom ntej zog no, lub vaj tse no ces nws yeej ntxhov li nej pom no ntag na. Ho nyob li ntawm uas cov vov no ces yog cov ntoo na yom, tab tom muab tib rau qhov no kom nas tau chaw nkaum thiab xwb na. Tiam sis mas muab rau qhov no ces nws tsis ntub no na, ces kuv thiaj muab tib rau qhov no. Ces nram tej qab vag tib tog no los nws fab kawg nkaus, kuv cog tau ib tsob cây dừa no, ces nws yeej loj li no thiab na. Tab sis mas tsis paub tias tom ntej no nws xyov nws puas loj. Tej no ces nroj ces txij yug li. Ho kab toj uas nej pom saum no ces nws yeej tu tsis tseg los li na. Nws tu loj kawg nkaus thiab txum loj kawg nkaus uas nej pom saum lub tsag no yeej siab tshaj plaws li na, tshuav qhov uas nws tsis tau tu los xwb. Nyob li hauv no no ces cov peb ob tsob taub ntoo nyob rau no tab sis mas nroj twb muab voob tag, ces tsis tau mus tu li. Ces cov npaum no ces tij laug nws muab nqa mus rau tsev, ua cas muaj me nyuam yau thiab ces nws ho muab tsoo tag lawm thiab. Ces tam sim no peb ho nkag mus saib hauv tsev seb nws zoo li cas na. Los txog hauv tsev no ces thaum mus ces maj maj yeej tsis sib yaws tej txaj chaw ntawm no li. No mas kuv los txog no ces muab tsheb tas thiab tag kis no tuaj saib me ntsis no ces twb ho tso kuv xav lus saum chaw thiab no. Ces tej xab no los muab daim li no nej pom no xwb na. Kuv los txog kuv los tshawb cov ntawv no ces cov ntawv khaws los tsis tau muab pom. Ces hnub ib nag hmo los ces kuv los muab cov no fawb ces muaj ib pob nas poob saum los ntawm cov khaub ncaws no muab txiav tas li no na yom, nws ua zees nyob rau saum no ces kuv tsis paub kuv mus fawb nws poob los kuv ces tawm tsheej plhaw thiab. Vaj tse yog tias yus tsis nyob lawm ces yeej kawg tuaj ntxhuab tuaj pw xwb na yom, ces li no tag kis twb yuav mus lawm thiab ces kav liam lauj. Lub sij hawm no ces kuv tuaj txog ntua ntawm Kaus Keev na, Kaus Keev Hoos Maiv, Lais Tsau, zab rau Xa Pa lawm na. Nyob li qhov nej pom ntawm no ces yog ib qho chaw, ib qho khu du lịch uas ze nyob rau ntawm Kaus Keev. Nyob li ntawm tus choj nej tab tom pom kuv tsa tsheb kuv thaij qhov no yog nyob rau nram qab Xa Pa no, yog tus choj Xa Pa. Tus choj ntawm no yog ib tus choj uas ntev thiab nws siab tshaj plaws li na. Yog ib tus choj uas txaus ntshai tshaj plaws, yog tias tib neeg poob mus lawm ces yeej tsis muaj hnub uas yuav ciaj tau rov qab los li lawm. Thiab tus choj ntawm no kuj kho siab thiab kuj txaus tu siab thiab, vim rau qhov tias yog tias ib leeg twg txoj kev nyuaj siab nws loj dhau lawm no ces kuj ua rau txaus ntshai tshaj plaws nyob rau ntawm tus tib neeg uas muaj txoj kev nyuaj siab, zoo ib yam li uas tias txoj hauv kev tos hauv ntej nws tsis pom qab mus zoo nkaus li uas twg tag li lawm, nws xav qhov twg los zoo nkaus li uas tsis muaj chaw mus li lawm, ces tus choj ntawm no yuav yog ib txoj hauv kev uas nws xav ces kaj siab lug rau nws lawm xwb no tus choj ntawm no. Ces muab hais los mus tus choj ntawm no nws ntev kawg nkaus thiab lawv ua tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Pom li no xwb kuj zoo nkauj li no xwb tiag, tiam sis mas thaum uas yus mus pom kiag lawm nws kuj tseem zoo nkauj tshaj thiab na. Nyob rau ob sab nws kuj muaj tus dej mus hauv qab, puag sab nrad nws kuj muaj ib lub pas dej thiab. Zoo txoj hauv kev qub uas thaum ub tuaj mus no ces mus sab pem lawm, tus choj no ces lawv nyuam qhuav ua tshiab no. Tus choj no ntev kawg nkaus li na, uas nej pom qhov no kuv mus tas no yeej tsis kawg li na. Tus choj ntawm no muab hais los mus lawm cov tib neeg tsis paub meej tias xyov tseeb los tiag, tseeb los cuav tiam sis mas kuj hnov thiab pom lawv tso puag saum Facebook tej ntawd ces kuj muaj neeg dhia los yog li cas lawm thiab ntag no na. Tiam sis mas qhov no kuj paub tsis meej ces lam muab tham ua kev lom zem xwb yom. Ces peb kuj txhob muab ntaus nqi li cas thiab, tiam sis mas tus choj no yeej siab tiag na. Yog tias nej tuaj dhau ntawm tus choj no ces kuv xav tias feem coob yeej tuaj dhau ntawm tus choj no lawm, tsuas yog kuv thiaj li tsis tau pom xwb. Kuv pom thawj zaug xwb, thaum ub ces yeej tsis tau muaj tiam sis nim no muaj lawm, tsuas pom lawv tso duab rau hauv xov tooj Facebook tej xwb, tsis tau pom kiag, tsis tau mus kiag. Tiam sis mas lub sij hawm ntawm no ces kuv tuaj txog lawm na, ces kuv yuav muab thaij me ntsis li no rau peb saib, cov uas tsis pom na yom. Nyob li ntawd kuv lub zos mas tej zaum tsis tau tuaj txog thiab tsis tau pom na, tiam sis mas nyob rau txhua txhua lub zos mas txhua tus yeej paub thiab yeej pom tas lawm. Kev tshwm sim li cas nyob rau ntawm tus choj no, lawv cov uas nyob ze ib cheeb tsam no ces kuv vam thiab cia siab tias lawv yeej paub meej tshaj qhov no. Ces qhov no kuv tsuas yog muab tham tso rau saum huab saum cua no xwb, muaj thiab tsis muaj los peb kuj txhob ntaus nqi li cas. Rau qhov tias tus choj no ces lawv yeej ua tau kuj zoo li no thiab, qhov peb pom no thiab. Ces tam sim no kuv twb mus yuav kawg sab ntug rau sab nrad na, ces kuv tuaj txog qhov no ces kuv lam muab thaij ib nyuag qhov li no rau peb saib, cov uas tsis tau pom nyob ntawm vaj tom tsev los nws kuj ho pom tias tus choj no nws ntev li cas thiab no na yom. Ces kuv muab thaij me ntsis li no tso. Qhov no ces kuv yuav nres tsheb qhov no es kuv ho yuav mus thaij sab nrad. Nyob li ntawm no ces yog nram qab tus choj na. Ntawm no nram qab tus choj nws yuav tau lub pas no rau nrad thiab. Tus choj ntawm no nws kuj siab tshaj plaws thiab na, pom li no xwb tiam sis tuaj txog no kuj siab thiab. Kuj tsis siab siab heev pes tsawg thiab, tiam sis mas muab hais los nyob rau ntawm Xab Pas no ces tus choj no yog tus siab tshaj lawm na, thiab tus uas ntev tshaj lawm na tus choj ntawm no. Ces kuv ho mus thaij me ntsis nyob rau sab puag pem qaum no, sab no yog sab qaum sab pem tus choj. Txog qub kev thaum ub lem no puag pem puag sab tid lawm, tiam sis mas nim no lawv muab txiav ua tus choj no ces ncaj qha no puag tid xwb. Ces kuv kuj tsis nres tom plawv thiab ces kuv tuaj tom ntug tub kawm lawm ces nws tsom no hauv nws twb siab npaum no lawm. Kuv maj maj kev thiab ces nws txoj hau kev kuv mus nws tseem tshuav deb ces kuv tsis thaij kom pom tag nrho hauv qab choj tej no yog, tab sis mas kuv thaij tom npoo choj no tom ntug twb yuav kawg no rau peb saib. Ces tom plawv ces nws yuav puag tom ub, tom plawv ib mas nws siab tshaj plaws na. Kuv no yog kuv nqus xwb, lub xov tooj kuj pom tsis tshua zoo thiab ces kuv nqus me me li no rau peb saib xwb. Nyob li qhov tus dej nej pom ntawm no no ces kuv tuaj txog ntawm no ces kuv nres me ntsis ntawm no ces kuv thaij tus dej ntawm no vim rau qhov tias nws zoo nkauj na yom, ces kuv muab thaij li no me ntsis rau peb saib. Tus dej no ces los puag pem Laus Kais los, ces tus dej no nqes hav plawv los. Ces tus dej no nws saib zoo li no tiam sis mas nws loj kawg thiab na, nws kuj ceev thiab. Saib nws ntws li no tiam sis mas nws nqus tau muaj ceem tshaj plaws. Tej ntu uas nws muaj cov yig zoo li pom qhov no no ces nws zoo nkaus yam li uas muaj ceem kawg nkaus na, nws nqus tau muaj ceem kawg nkaus. Nyob li cov tib neeg poob dej es nram khaub ncaws no ces thaum uas nws poob mus txog rau hauv no ces cov dej nqus yig li no ces thiaj li muab yus cov khaub ncaws nqus lawm yom. Ces thaum ntawd yus thiaj li siv zog npaum twg los yus zoo nkaus li yus thiaj li tawm tsis tau los li no na. Ces tam sim no ces kuv mus lawm na. Txoj hau kev tom ntej no nws mus tseem tshuav deb heev. Ces tam sim no kuv caij tsheb mus, yam li lub tsheb no nws kuj thawv thawv ces kev kuj ntsis phem phem ces tau co co zoo li cas los kav liam peb lam saib. Ces kuv sawv kev mus no tau puas tseem tshuav 87 kais xuv thiab mam li thiaj li mus txog rau Yên Bái na. Lub sij hawm no ces mus txog lawm na, mus txog ntua lawm na, txog ces poj niam tab tom ua zaub, ua zaub cov yoov no no na, sab kawg nkaus li lawm. tsis li lawm ces tau so ib ntsis tso, tsis no ces ua tau. Pom qab. Lub neej ua zog ces lam khwv lam nyob lam khwv lam noj lawm, ces kuv coj peb los sib ntsib li no xwb, mam li sib ntsib dua na. Nyob zoo sawv daws.